3. 6 Juli jam 2:42. Berikut untuk detail dari mouse-nya. Oke, ini untuk tampak samping kiri. Ini untuk tampak bagian body centernya, bagian bawah, bagian atas. Oke, tampak samping kanan. Terakhir tampak bagian belakang. Oke, ini untuk kabelnya. Langsung saja kita colokkan di sini. Nah, bisa dilihat ya Kak ya. Langsung nyala. Di sini untuk yang pertama kita cek ada letek Logitech G-Hub G102, langsung saja kita klik. Oke. Kita cek untuk RGB-nya. Kita buat fix, biru ketemu biru. Kita ganti merah. Merah. Terakhir kita ganti hijau, RGB ya. Aman. Selanjutnya untuk DPI kita cek di sini 1600, 3200, 400, 800. Oke, aman untuk DPI, tidak ada masalah. Selanjutnya kita cek untuk scrollnya, scroll bawah, scroll atas, scroll bawah, scroll atas. Oke, aman ya kayak. Kemudian klik tengah scroll. Oke, aman. Kemudian back forward, back forward, back forward, back forward. Aman ya kayak back forward. Terakhir kita cek di sini adalah klikannya. Kita cek dari klik kiri terlebih dahulu. Kita pastikan di sini tidak ada double klik. Kita coba sampai dengan 100 klik. Langsung saja kita cek. Klik kiri silent switch ya Kak. Bisa dilihat tidak ada suaranya. Oke, bisa dilihat juga sampai dengan 100 klik tidak ada double klik. Aman untuk klik kiri. Kita reset, kemudian kita pindah yang kanan. Kita lakukan hal yang sama, kita coba sampai dengan 100 kali. Bisa dilihat juga untuk klik kanan tidak ada silence, tidak ada bunyinya alias silent switch. Oke, langsung saja kita klik. Oke, kita pastikan sampai dengan 100 klik di sini. Untuk klik kanan tidak ada double klik, tidak ada masalah. Untuk temu dan fungsi berjalan dengan lancar, dengan aman, tidak ada kendala, tidak ada masalah. Segera kita packing dan kirim. Thank you Kak.